Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji wedder rinkiekt. Ik warr dat Geföhl nich los. Also, sietdem ik mit Plattkanal anfungen heff, un dat weer vör bummelig 4 Johr, is dat mit jede Folg slimmer worrn. Also hier de Tostännen op unsen Globus. De Dokter, de wöör seggen, dat is al keen Entzündung mehr. Nee, dat is en klassische Wundbrand. Wenn mi nu einer de Sicherheit geven wöör, dat dat wedder beter warrt, wenn ik mit Plattkanal ophöör, also, dat wöör ik maken. Aver dat is wohrschiens nich de Oorsaak. Ik laat dat weltwiete Gemetzel hüüt ok mal buten vör. Ik heff mal 'ne 6 in Diktat schreven, dor heff ik ok nich över snackt. Ik bün mal gespannt, wann in Düütschland de eersten Tankstellenpächter vermöbelt oder daalschaten warrt. De Benzinpries, dat beschäftigt de Düütschen opstunns woll an'n allermeisten. Keiner verkackeiert uns mehr as de Mineralölgesellschaften, also de Politik mal utgenahmen. In Polen un Tschechien 60 Cent billiger, in Österriek 20 Cent. Un de Toll, de hett nix anners to doon, as Tanktouristen aftofangen un de Autos na Benzinkanister dörtosöken. Is natürlich blööd, wenn du denn dree Kanister Diesel dorbi hest, obwohl du överhaupt keen Diesel föhrst. Goot, wenn du denn de App vun Utredendeenst op dien Handy hest. Wo wi hier nu graad op de Straat togangen sünd, nu noch mal en Tipp an de LKW-Fohrers. Wenn du dien Tempomat op 90 Kilometer instellst un dorbi erwischt warrst, denn warrt di Vörsatz ünnerstellt un de Straaf, de warrt verdubbelt. Graad passeert bi en LKW-Kutscher, den se mit 87 rutwunken hebbt: Ut 140 Euro sünd mal even 300 Euro worrn. De Ukraine, de hett Geld in Holland hatt. Worüm ok jümmers. Mit Geldtransporters hebbt se dat nu afhaalt, müssen aver op'n Trüchweg noch dör Ungarn. Un uns Ganoof Orbán, de hett de Kolonne fastsett un dat Geld eerstmal beslagnahmt. Un wenn ik annersrüm föhrt weer, de Globus hier, de is doch rund, aver ik wöör nich dör Ungarn föhrt. Dat harrn se sik doch denken kunnt. Heff ik ok nich weten, aver in de Türkei, dor gifft sogor Suppenköken för hülpsbedürftige Lüüd. Un dor hett nu een Gast in'n Eten en undefinierboren Gegenstand funnen, de sik as Mikrochip rutstellt hett. Un düss Mikrochip, de hett to en engelschet Rennpeerd höört. Un de hett nämlich in de Türkei an Rennen, Peerrennen deelnahmen un müss anschließend slacht warrn. Un dat weer nu aver en Gericht, wo traditionell bloots Lamm un Rindfleisch ringehöört. Entsprechend groot weer natürlich de Opregung. Jümmers bloots slechte Narichten? Segg mal, hest du kene goden Narichten? Natürlich, ik heff ok gode Narichten. Af nächst Wekenenn is nämlich wedder Sommertiet. So, dat deit mi leed. Betere Narichten heff ik graad nich. Aver Helmut, de weet bestimmt wat to vertellen. Helmut! Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut. Wat maakt man, wenn man so wie ik avends jümmers alleen is? Also, bi mien Fründ Kurt in de Stuuv mit rümsitten, dat will ik ok nich jümmers. Sien Fro, de verdreiht ja ok al af un to mal de Ogen. De Kroog, de hett je ok nich jümmers mehr open. Also blifft je blots noch Fernseh kieken. Villicht geiht dat je blots mi so. Aver ik bün de Menung, an'n Fernsehprogramm is de Tostand vun Düütschland ok al goot to erkennen. Also anfungen bün ik mit Dschungelcamp. Dat kannst aver ok nur noch en poor Minuten utholen. Also ümschalt. Promis ünner Palmen. Ok nich veel beter. De nächste Sender, Dat Leven vun de Orang-Utans. Ok interessant, heff ik dacht. Noch en poor Mal hen un her schalt, bet ik to de Övertügung kamen bün, dat twischen düsse dree Sendungen egentlich överhaupt keen Ünnerscheed is. Also, mal afgesehn vun de Reklamepausen. Aver dor harrn de Orang-Utans denn doch wedder de Nees vörn. Wat schall blots ut Düütschland warrn? Nee, annersrüm. Wat is ut Düütschland worrn? Ik gah nu eerstmal wedder in Kroog. Tschüss, Helmut. Allens kloor, Helmut. Denk aver ok an den Trüchweg. So, wi hebbt nu noch hier de Sportmeldungen. De Bundesliga, de böögt je nu so langsam op de Zielgeraden in. Mien FC Bayern München hier, de is vull in de Spoor, wöör man so seggen. Ik glööv, dor gifft ok kene annere Menung. Sankt Pauli un Werder Bremen, also dat warrt noch swoor, ok wenn ik dat nich so geern togeven do. Aver de HSV, de hett mi düt Johr doch en beten överrascht. Also güstern gegen Dortmund to Halftiet 'ne 2-zu-0-Führung. Okay, hett an'n Enn nu nich ganz reckt. Ik weet ok gor nich, weer Dompé överhaupt dorbi oder is he mit dat Verdelen vun de 10.000 Warnwesten noch nich trecht? Ik bün aver al trecht, dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji rinkiekt. Laat jo dat goot gahn. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.